Etia aji laga khobor tu hoile janai di ase. Poila ase etu hoile bishi unfortunate laga ase. Atjun manu trekkers kun khan tu hoile mountain na hoile jungle khan te jaga khan sabole karne berai thake. Etu khan nishina atjun manu aru tahan logote phacha banai na khila manu tinjun manu hoina 11 manu tu hoile Uttarakhand te para Himachal Pradesh laga Chitkul koina thakia jaga te jai thakishe na koise. Hoile bi tahan 11 pura bi harai kena ase eneka ja kali Wednesday din te officials khan para koi ase. Khobor hisab te janibole pari ase ki satjun tourist khan tu hoile Kolkata laga ase na ase aru ekta tu Delhi laga ase eneka ase. Tahan tu 11th of October te berabole shuru hoise koa ase, jabole shuru hoise aru 19th of October te tahan jaga tu hoile punjibole thakishe. Hoile bi time te tahan napunjia hoa piche te tate laga officials kun kun khan para etu trek organize kurise etu khan para tu hoile etu Uttarakhand laga officials khan logote inform kuri dishe eneka ase. Etia tu hoile bisari shuru hoina bisari ase eneka khobor pai ase. Aru Indian health officials khan para aji Thursday din te koi ase ki India te corona laga vaccine tu hoile 100 crore doses tu hoile etu administered kurise, mari dishe eneka koi ase. Ekta bishi dangor milestone tu hoile achieve kurise eneka ase. National Law University khan para ekta study kura la hisab te janibole parise eneka ase ki inmates khan kun khan tu hoile death sentence pai na ase, yane tahan jail te kiman sal thaki bole ase, etu thakia piche te tahan phasi lagai na morai dibole ase. To tahan tu hoile muri bole hi rukhi ase, tahan mura laga kun khan rukhi ase, etu khan logote 88 manu logote para tahan interview loa study kura la hisab te janibole parise eneka ase ki 62.2% manu khan tu hoile at least ekta mental illness, dimag laga bemar ekta tu hoile lagi kena ase eneka ase. Aru 75% manu tu hoile intellectual functioning ekta tahan laga thik thak bhabona na hoile dimag use kuribole naparia hoi ja laga bemar lagi kena ase eneka koi ase. Congress khan para tu hoile Uttar Pradesh te aha sal kuntu election thaki ase, tate 40% tickets tu hoile maiki khan logote dibo koina announce kuri dia piche te aji Thursday din te Congress laga leader Priyanka Gandhi para aru bi announce kuri dia ase ki judi tahan jidishe koile Uttar Pradesh te 12 pass kura laga maiki sob ke smartphone dibo eneka koi ase. Aru kun khan maiki khan graduate kuribo tahan ke tu hoile electronic laga scooty tu hoile sob manu ke dibo eneka koi ase. Aru US khan para tu hoile Afghanistan laga frozen assets tu hoile release kuri dibole karne mana kuri dishe eneka ase. Najana manu khan karne kotha kotha assets ketia froze kuri dibo etu tu hoile use kuribole napare. Kotha kotha apna account te poisa 10 lakh, 20 lakh ase hoile bi bank para apna account froze kuri dishe koile apni poisa tu olabole naparibo. Etu nishina tahan laga thun ekta poisa ase hoile bi US para froze kurina rakhi di ase. Utu tu hoile tahan nakhuli dibo ena ase. Tahan para koa ase etu tu hoile Taliban khan logote eneka pressure dibole bishi zarurat ase ena koa ase. Etu karne etia access kuribole nadibo koa ase. Hoile bi US para Afghan manu public nimite etu poisa modot khan tu hoile pathai thakibole ase eneka koi ase. 45 year old ekjon IT engineer ase ena ase. Tai tu hoile etu bike te para ahi kena phone chor kura manu para tai ke phone eneka china time te tai ke bi eneka khichi kena bishi dur rasta te lui jaise ena ase. Aru tai tu hoile rasta te eneka giri na jakham bi paise koina tai complaint hoile file kurise. Kopal bhal ekta ase, tai ke tu hoile bishi bia para jakham pa nai aru tai ke manu para attack kura nai. Etu nishina bishi ajikali hoi thaki ase. Moi apni ke eneka la bi hodai remind kuri thake. Apni phone bishi dam laga thura time te, nahole apni laga gola te suna chandi laga mala khan, apni laga thing te, hat te, kote lagai ase, eneka lagai ase koile, manu bishi rush thaka time te, bazar khan te, shopping khan te bera time te, apni ekla berai ase koile, bishi hushiar kurina berabi. Aru utu tole paria tak apni bon kurina hi bukhi kena berabi, bahar te ekla bera time te. Dikhai kena berabo koa time te manu para etu chini bole de para manu morai dia la bi thake. Gola te bishi jor para tani di kena gola bia kuri de, eneka bishi hoi thake. Aru phone khan bi eneka hat te bahar te thuri kena kira bi na berabi koa toh apni ke bi janai di ase. Aru Uttarakhand laga barish tu hoile, flood tu hoile, Kerala para bi bia hoi kena ase. 54 manu murishe ena ase, aru 19 manu confirm jakham paishe ena ase, aru bishi manu harai kena bi bisari baji kuri ase eneka khobor janibole pari ase. US laga former President Donald Trump tu hoile apni sob manu jane ase, tai tu hoile Twitter aru Facebook te para bi tai ke ban kuri dishe. Etu karne tai laga ekta notun tai nijor laga Truth Social koina khulibole ase eneka koi ase, tai laga etu social media laga app ekta. Tai para koa ase ki Twitter aru Facebook etu khan te bi Taliban khan tak bi ase. Hoile bi American laga favorite president para tu hoile utu khan laga opor te tu awaz na uthai kena ase, hoile moi la bon kuri dia la tu eku kotha nai eneka tai koa ase, tai nijor ekla laga khulibo koi ase. Aro ekta survey lua la study kura la hisab te janibole parise koa ase ki aha sal 2022 te India te salary tu hoile etu tanka khan tu hoile uthibole nishina ase eneka hoi ase. Tu hoile etu uthise koile Asia Pacific te sobse highest dia laga ekta country hobole ase eneka ase. Hobole ase na nai kobo napare hoile bi hobole ase eneka ase, hoile bishi bhal ase. Aro Supreme Court khan para kheti kam kura manu khan laga union khan logote koi ase ki apni khan protest kuribole, agitation kuribole apni khan laga hak ase. Hoile bi apni khan kinaka protest kuribole hak ase, etu nishina public khan bi bera bole, takhan kam jabole hak ase. Etu karne apni khan protest kuri ase, hoile bi ena gari rukai dibo, rasta bon kuri dibo, gari rasta, etu tu thik nahoi, ena tu nakuribole lage ase eneka koi ase. Aro over 12,000 bottles of illicit Indian made foreign liquor tu hoile nisha pani mix kuria laga tu hoile 12,000 bottle nishina tu hoile jakale Wednesday te etu Gujarat laga police khan khara kuria time te etu roller kuntu rasta bana time te berai thaki eneka para pura bhangi kena phelai dishe na koise. India te etu nishina mix kura laga bishi ase. Moikhan Nagaland te kiman kha laga pai ase, apni khan sob eneka mix kura laga hi rum hobi, ki ki hobi pai thakibo. Etu karne bishi hushiar hobole zarurat ase. Aro Sena khan tu hoile dearness allowance kuntu DA koi aro dearness relief DR etu duita tu hoile central government employees khan laga ase, state laga tu nahoi, central laga tu hoile pensioners khan laga bi aro employees khan laga bi aji Thursday din te poisa tu hoile uthai dibole aji announce kuribole nishina ase eneka khobor pai ase. Ketia announce kuri dibo moi apni ke update tu di dibo. Aro Nepal te bi ja 2-3 din para bishi bia para barish ahi ase. Etu para 88 manu tak morise ena ase. Bishi jaga te flood hoi na ase aro landslide hoi na ase. Gari khan bi jabole napare na bishi jaga te phasi kena ase eneka khobor pai ase. Defense Minister Rajnath Singh para aji Thursday din te koi ase ki etia tu hoile India tu top 25 nations kuntu khan para tu hoile defense laga product khan, banduk, guli khan nishina ki ki export kure banai kena alag country te pathai eneka te include hoise, etu laga list te ase ena koise. Etu tu hoile according to the Stockholm International Peace Research Institute 2020 laga report hisab te ase eneka koi ase. Home Minister Amit Shah para Uttarakhand laga halat bishi bia hua la flood tu hoile aerial survey luise ena ase, akash te para helicopter te bohina saise eneka koi ase. India pura te petrol aro diesel la dam tu hoile hodai uthi thaki ase. Ja sal last month para loi kena etu sal tu hoile hodai uthi uthi thaki ase. Rahul Gandhi para koa nishina hoise etia tu India te petrol aro diesel la dam kamti hoise koa din te hi breaking news banai koi. Kile mane uthia la tu hoile hodai uthia karne public khan bi kiman uthi ase, kamti ase, etu bhabe na bhabe. Hoile bi etu para public lote kiman loss khai ase, public la pocket te para poisa kiman cholai ase, etu laga opor te bishi manu realize na kurina ase. Moi apni ke olop jai kena kobole ase. Hoile bi etu nakoa agey te moikhan Nagaland te tu hoile petrol laga tu pahori jabi. Diesel para hi 100 par hoise. Tuensang, Kiphire, Noklak. Etu khan te 100 para par hoise, diesel laga koi ase 1 liter te. Aro Mon, Phek, Zunheboto, Longleng, Mokokchung etu khan te bi 99 ase. Dui tu bi 100 hi ase kobi. Apni petrol pump te jabo, 100 dibo. Apni ke 20, 30 paise tu hoile ghurai dibole nahoi. Apni ke 100 laga ase koina 1 liter hi thali dibole ase. To 100 hi ase etu khan bi. Tu hoile kunba public khan para koi thake ki petrol aro diesel la dam uthia nimite kile iman manu khan hala kuri ase, kile iman kotha koi ase, etu tu gari palia manu khan karne hi ase eneka bhabe. Hoile bi etu tu hoile gari palia khan nimite nahoi. Kun khan etu passenger ase, public ase, aam janta, gari napale, etu khan nimite hi sobse loss ase. Etu khan la pocket te para hi poisa tu cholabole ase. Kile mane gari palia manu khan tu hoile private laga nahoi, hoile passenger laga koa ase. Tahan tu hoile kiman diesel nahoile petrol dam uthibo, iman bhara uthabo. To moikhan passenger te berabi, gari hire lubi, saman bukhibole karne, etu sob tu hoile tahan tu kiman poisa uthabo, iman uthibo, public laga poisa hi jabole ase. Dukan laga saman khan hoile bi kiman government khan para, nahoile alag alag political groups khan para tax uthabo, tahan tu hoile utu recover kuribole karne saman laga dam uthai dibo, saman dam uthai la tu hoile public laga pocket te para poisa cholabo. Eneka ase, etu karne sob tahan laga etu race te public hi muribo, public laga faida ekta bi nai. Etu karne etu janibole bishi zarurat ase. Aro etu laga opor te moi apni ke ja kali bi koi dishe, NSCN-R laga Vice President Akato Chobi tu hoile NSCN-R te para etu tahan split hobole nishina ase koina, alag hobole nishina ase ena khobor paishe. Ena koa time te NSCN-R laga leaders khan para koa ase ki etu khobor hunia time te public khan tu hoile disturb hoina, khusa hoina, eneka hobole nahoina, tahan logote etu prathana te para modot kuri dibi na koa ase ki etu laga problem tu hoile bhal para hi problem tu solve kuribole nimite eneka koi ase. Tahan para koa ase ki tahan party workers majo te differences olai kena ase ena ase, ase hoile bi etu tu hoile bhal para hi etu problem tu hoile solve kuribole koshish kuri ase eneka koi ase. Aro tahan para bi koi ase ki etia tu hoile eneka party notun notun khulibole laga time nahoi eneka koi ase. Etu karne prarthana te tahan ki problem ase etu hoile bhal para solve kuribole nimite madad kuri dibole karne tahan para bi request kuri ase. Aro Congress khan para tu hoile Dimapur te 25th of October para loi kena alag alag jaga te tahan etu peaceful protest tu hoile kuribole ase ena ase. Etu first phase te tu hoile rasta bishi bia hua laga opor te aro second phase te tu hoile electricity thik para nadia la opor te tahan protest kuribole ase enaka koi ase. Aro khobor hisab te koa ase ki Phek district tu hoile moikhan Nagaland te climate condition laga hisab te para aro tahan tate thakia public khan para kam kuribole ichha thakia laga hisab te para onion aro garlic, piyaz aro losun laga tu hoile bishi popular hoi ase ena koise, ena cultivation kura laga. Tahan tate tu hoile bishi bhal para olai ase ena koise, aro kam kura manu khan bi bishi mon dina kam kuri ase enaka koi ase. To aji laga khobor imanta thaishe, apni khan video tu khushi paishe aro important lagi ase koile, apni la families aro friends khan logote bi share kuri dibi. Moi la kam khushi hoile like kuri dibi aro notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai rakhibi. Hodai etu nishina important news update miss na kura ase koile karne moi apni ke next episode te log kuribo. Till then, stay strong, stay safe, pray for the world, Konaland, Nagaland.